De nirisseng tette'na, de nirisseng gale'na, de nirisseng essona, de nirisseng onrona, bahkan penyebabnya kita tidak tahu. Itu dirahasiakan oleh Allah. Sininna tau lino pura manenni naturu Puang Allah Ta'ala makkeda idi matu. Tette sikoe tamate we, essona akkue, okko tujunna, akko saba'na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Sini, lo toki mangkalingi sadatai lagi. So, ya, oke. Hadirin wal hadirat jamaah takziah yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bisa berkumpul di tempat ini dalam rangka acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah orang tua kita, Hajjah Pungenceng. Mudah-mudahan kehadiran kita di tempat ini, tentunya kita turut berduka cita dan membagi duka. Dan yang paling terpenting adalah mendoakan beliau, mudah-mudahan diberikan keselamatan di alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insya Allah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire, tabe mabbicara aga naro. Bicara ogi, ya. Mana bisa paham? Baik. Hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, perlu dipahami, makkeda itu di tolinoe, kita ini sebagai hanya tamu di muka bumi ini. Tamu maki okko lino. Diasengnge tamu, de' namelo monro. Selesai urusan pulang. Makkotoni ronrotta ri lino, iya kita ini sebagai tamu. Bettuanna de' to melo monro. Musti salaiwi iya lino. Meloki ciaki, musti jokkaki. Niga taroki? Puang Allah Ta'ala. Iya ko Puang Allah Ta'ala taroki na alena melo malai, tidak ada yang bisa menghalangi. Pappada-pada iya ko engka gagatta nenra tauwe. Iya ko punnana loni malai, de' gaga wedding tahangi, de' gaga wedding halangi. Anukku melo wala. Makanya mati itu tidak bisa dibeli dengan uang. Mati itu tidak bisa ditukar dengan jabatan. Mati itu adalah hak prerogatifnya Allah. Narapi wettunna musti jokkaki, ega yaseng. Mo sikoko waramparanna tauwe, sitanre-tanrena jabatanna, narapi wettunna nappai madang tauwe takkajenna maneng di pakkampong. Nappaki madang. Iya siobbi loki mita amureta, lettu mi takkajenna nasai wettu mali natajeng. Iya. Yobbi si to jago majjampi lo si mite nasai tabe wettu mani natajengi. Degaga naiwata. Kita tinggal menunggu berpisahnya roh dengan jasad. Ya. Makanya sini teman-teman lebih kengke hadiri. Kita hidup di dunia ini apa tujuannya Allah memberikan kesempatan untuk hidup? Tujuanna Puang Allah Ta'ala napatuoki, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Saya tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk menyembah kepada Aku. Iya oleh massompa, isuruhki massompa. Kero diarengngi massompa, tania bang makkeda massempajang. Iya. Maega rupanna ero lalengnge massompa, yang penting yang disembah itu hanya satu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi'mi usompa Puang, idi tomi wonroi melo turu. Dikalenggi. Ya. Hati-hati sini teman-teman lebih ke ada. Makkukkuewe terkadang idi rupa tauwe mega ladde puatta. Ipancaji puanni ajue. Ipancaji puanni kiburu'e. Padahal setiap kali kita salat, kita baca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Idi'mi usompa Puang, idi tomi wonroi mellau tulung. Manessai. Ini penting. Kapan ini rusak? Nauzubillah min zalik. Segala amalnya diruntuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi, yang hadir, orang bisa berubah akidah karena apa? Ingin cepat kaya. Ako melo sogi tau, marommo tu berubah akidah. Ya. Saya sengaja sampaikan ini karena waktu saya ke Jawa, ya, studi banding, engka sahabatku monro koro, malewa curita ya. Engka sahabatku monro koro, siang otonga, pas di Malang itu, di Batu, tempatnya apel itu. Makkeda ero anggotae, kita lihat itu stasiun itu Gunung Kawi. Kenapa Gunung Kawi? Katanya paling banyak datang di situ orang Bugis. Kamari girogi na mega lokkoro, ternyata lo millau asogireng ko. Nauzubillah min zalik, Bapak Ibu. Kaleleng usedding apa ogi ka? Ka makkeda mega koro ogi lao. Begitu katanya dia sudah minta kembali, sukses, laisuni lokkoro mempersembahkan sesuatu. Engka na maggere tedong, engka na maggere bembe. Ini nauzubillah min zalik. Hati-hati Bapak Ibu. Tabe Budi, makkunreja itu maromo maseka mesogi. Ai? Mucia makkalawa, karete melli manenni oto, idi tu ri makkomi. Pura manenni melli oto bali bola, idi tu ri makkomuki, itu melo tono mangoto de pakaboto. Makkeda toi lakkainna pekkoni pole carana. Siko metto mi jama-jamata seddi, engka gare kuro tollo mi lo sogira. Iya koi makurangi ise'na kantongnge na makurang toni teppe'e, ah, ini biasa. Iya. Kadang orang berubah akidah hanya karena apa? Hanya karena ingin sembuh dari penyakitnya. Tani kasi malasa, turing katoni to pangarikani, loji ure. Iyaro lasai koro. Engka koro he. Ya berangkat tanpa harus mempertanyakan. Ya, desa na marigaga idi yako to malasa majappi-jappi de na marigaga. Sepengetahuan saya boleh. Majappi to. Engka to makkukkuewe de namelo ijappi. Itu. Selama majjappinna ero bersumber dari Al-Quran, itu. Asa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmah." Kami turunkan Al-Quran itu sebagai asy-syifa, obat. Selain itu rahmat, pamase. Jadi de na marigaga ya ko engka malasa-lasa melo mabbura dengan cara apa? Ambil air, bacakan suratul Fatihah. Ya, 41 kali, niatnya apa? Air itu, Bapak Ibu sekalian, itu bisa mampu menyembuhkan segala macam penyakit ketika sering diperdengarkan bacaan Al-Quran. Iya, saya 3 hari di Jakarta mengikuti pelatihan tentang air. Ko to meni ro wissengngi makkeda ero pale wae marengkalinga. Iya ko to de nakkeda guru sa, mana engka wae marengkalinga, de gaga cilinna. Mawatang memang, pak de mubacai. Gitu. Nah, air itu mendengar. Ketika dia mendengarkan bacaan-bacaan Al-Quran, mereka itu punya reaksi baik sehingga insya Allah bisa menjadi obat. Iya, makanya tomatoatta riolo tu yakko engka pona malasa, tania tappa dottoro nobbi. Aga pale, ambil air. Bacangi Fatihah, bacangi salawat diminum. Masya Allah. Itu. Kenapa air Zam-Zam tinggi berkahnya? Di samping sebagai air yang mujizat, Bapak sekalian. Yang kedua, air Zam-Zam itu Di atasnya hampir setiap saat dia membaca Al-Quran. Dia mendengarkan tasbih. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. De nengka nappa tu tau ko tu mattawafa tu yase'na wae Zamzangnge. Iya mana nappa tu tau mattawafa ko tu la corona mana pappettu. Promoki siruntu la corona. La corona mana pappettu itu mattawafa. Dihentikan itu pas sekali berapa hari. Itu. Coba. Setelah itu bilang aja lettu makkukkuewe, de sinappa tu tau. Pokoknya yaseng makkeda, meka yalo tengnga benni manna wedding ka maka mattama apa menyam-menyam ku seddi makura-kura tau. Lo kita te sebelum subuh, engka maneng tero makkeda wedding ka mai naseng kura-kura tau. Siruntu siki ko. Coba. Ya, jadi boleh ambil air sebagai pengobat. Ataukah engka tau biasa seppu-seppuki, jappi-jappiki to? Boleh majappi-jappi itu, artinya selama yang dijappi-jappi itu maksudnya udah pakai majappi ro bersumber dari Al-Quran seumpamanya atau di hadis, insya Allah. Apa engka to tu sini teman-teman lebih kengke hadire pappajappinna Nabitta? Ya. Iya ko engka naseng mapeddiri watakkaleta, letakkan tangan kanan pada yang sakit, bacakan Bismillahirrahmanirrahim salasa marrat, dibaca Bismillah tiga kali, kemudian iqra, bacalah, apa itu? A'udzu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir. Nah, iya ko Nabitta, de nakkeda pajjappi nasaba tania ogi. Ya kan? Karena Nabitta ara, jadi makkeda iqra bihadza doa, bacakan doa ini. Itu si Indonesia makkeda bacakan doa ini, idi laogi makkeda jappiangngi. Pada mau itu? Nah, sekarang ini de melo jappi, bos sekalian. Padahal Nabitta sendiri pagguru pajjappi, bahkan engka pajjappi napagguru Nabitta salah satu riwayat itu, siapa yang sakit terus dibacakan ini doa ini, Bismillahirrahmanirrahim tiga kali, terus As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, ayyashfiyaka. Ya ko burane. As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, ayyashfiyaki. Ya ko makkunrai. Dibacakan tujuh kali. Apa kata Nabi? Dipastikan disembuhkan penyakitnya oleh Allah selama penyakitnya itu bukan yang membawa mati. Iyanaro idi ogi yasengngi pajjappi. Engka to majjappi massalawa tu. Itu. Maderri mi seddingi tantangan atau ko to majjappi. Maccacca topi mi tero tau mele jappi, apa kamato mi mate jappi. Ustaz, loki jo mita amboku. Lo na mita ka magi na semetta ni malasa kasi. Lo na mita kede jappi-jappi, Ustaz. Jappi-jappi tu ni. Pas besok pagi na telpon ka ero anakna ro. Kede Ustaz, yo biki mattasia. Makkeda kai, niga mate? Makkeda maniha ero tajappi wenni. Astagfirullah. Kai, nasangamai dijappi na mate. Itu. Ini termasuk usahata idi tolinoe, weddikki majjappi. Ataukah datang ke dokter. Silakan berusaha. Yang penting sini teman-teman lebih ke hadire, kita minta hanya kepada Allah. Nah, itu intinya. Iya, ko engka nalengi yonroi millau adisingeng, millau sogireng, ai, bahaya sudah. Iya, nah, ini bahaya. Dari tau tu tauwe sembarang nonroi mangillau, yakko mangingini monro mancaji anak dara. Ya, semarkota, marangkota ajeng. Kene maga pije kasi wallakkai. Padahal apa keliling cari tempat. Tidak apa-apa kalau seandainya sini teman-teman bikin kiai dari ketua makanya coba amalkan ini boleh. Amalkan ini. Setiap sujud terakhir baca, "Rabbi la tadzarni fardan wa anta khairul warithin." Ya Allah, janganlah Engkau membiarkan saya sendiri, Engkaulah wakil yang terbaik. Amalkan itu. Ko sujud paccappuraki pura tabaca subhana rabbiyal a'la, tabaca ni ro, "Rabbi la tadzarni fardan wa anta khairul warithin." Paja kasi mita kale-ale Puang e. Tuli alalaikum je Puang e. Lalaikum matinro. Eh? Wa anta khairul warithin. Idi nawakkele kaminang makanja. Insya Allah. Silakan coba. Itu. Nah. Pole Bapak Ibu yang hadir sini, teman-teman bikin ke hadir. Ya. Hati-hati, aja kammaha nacappuriki ja. Betulna bukan husnul khatimah, tapi su'ul khatimah. Mati dalam keadaan tidak baik. Ya. Makanya hidup ini sini teman-teman bikin ke diri. Jadi ada kita ini insya Allah setiap saat kita harus bersiap untuk berangkat menghadap Allah. Mesti disediakan. Ya. Yang kita inginkan bagaimana supaya akhir hayat kita ini kita mendapatkan husnul khatimah. Pekko carana lolong husnul khatimah? Seringlah membaca doa, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." Ya. Eh Puang, pancajiang mate aku kasi mate ri tengngana gau madeceng. Iyaro tu tabaca ro. Asal puraki massempajang, tappa melo doaki, ka baru terus kita ingat, pura baca paddoangengngewe, iya, namase Puang Allah Ta'ala, de tamate ko tania ko tengngana anu madeceng. Iya. Karena kita tidak tahu Bapak yang hadir, semua sudah diatur oleh Allah. Iya. Nah, persoalannya kemudian, nasaba narahasiakan Puang Allah Ta'ala, oke lah, kita terima, terserah Allah mau wafatkan saya di mana. Yang penting saya wafat dalam keadaan husnul khatimah. Melo togi makkappala ka, pona leppu kappala, yang penting saya husnul khatimah. Melo togi makkappala ka, nalabu kappala, yang penting saya husnul khatimah. Melo togi pong matinro ka terru mate, yang penting saya husnul khatimah. Itu yang kita inginkan. Ya, karena hidup Bapak Ibu yang hadir ini kita ini sebagai tamu dari Allah. Saya katakan kita ini sebagai tamu, kita akan dipindah tempatkan dari alam syahadah masuk ke alam barzah. Perjalanan kita ini masih panjang. Walaupun kita sudah dari alam arwah masuk ke alam rahim perutnya ibu kita. Setelah itu kita keluar dari perut ibu kita masuk ke alam syahadah. Alam syahadah ini adalah alam persaksian. Onroang mappesabbiang manengi gauta. Kenapa disaksikan, Bapak sekalian, amalan kita? Apa yang kita lakukan itu menjadi saksi nanti di akhirat. Iya. Malah ada buku pernah saya baca. Hajar Aswad, ya, rumah kukuewe, kegiatan saya itu banyak lagi memberikan manasik haji. Iyaro wita mega makkukue pammekka, iyaro pabbici marumu mi bua roca. Na de nengka lo Mekka. Aja lalo sappo talisu ko de tabaui Hajar Aswad. Aja lalo talisu ko de pura mabbau. Jadi pemahamannya ini makkeda nasengngi de nessa haji ko de tu pura mabbau. Padahal jadi paksakan. Oh, bahaya. Justru saya kalau memberikan manasik, jarang saya tidak sampaikan ini. Tidak masuk rukun haji, tidak masuk sunnah haji tanpa cium Hajar Aswad, yang lain empat rukun dilakukan, wajibnya dilakukan, insya Allah. Iya. De natama rukun haji, de natama wajib haji. Itu hanya sunnah mencium. Kenapa sunnah mencium? Karena Nabi juga pernah mencium. Sampai sahabat yang berkata, "Bennengngi naseng de witaki nabau Nabitta, iya de toboki." Ini kan hanya batu dikirim oleh Allah dari surga. Ada buku yang pernah saya baca, ternyata Hajar Aswad itu punya mata. Nita maneng ero bure mabbau makkeda, "Oh iye, lo Mekka karena Puang Allah Ta'ala. Oh iye, mimi lisu mabbello iye." Mancaji sabbi ro matu ro. Ko iye, iye, melo mi lisu yobbi aji. Nah, ini tu bahaya tu maderri ko engka pettala undang. Na degahana. Itu deh. Undangatta gaya karo tania ndi, tania. Makkeda bali bolata, iya gare bolana, tania ndi, tania. Kede ma niga setta kede. Najallo isongko ajinna kede. Haji purada ndi. 350 juta iye. Kenapa? Berangkatnya bukan labbaik Allahumma labbaik, tapi ingin kembali dipanggil haji. Iya. Ya, apa ya Bapak biang hadir, tolli aji ka, de yolli aji ka, de tu pucai, apa gratis mo biasa. Jadi de tu ka apa pakai he masoli iya de, apa gratis mo to. Ini. Ya. Nah, sini nih teman-teman lebih ke hadir. Ini saya ingatkan ini. Akan jadi saksi nanti. Jadi sininna gau taye, nasoting mana tu Puang Allah Ta'ala. Magi nasoti Puang Allah Ta'ala, ini kan nanti dipertanyakan semua. Aga tagoreng iyaro watakkaleta ro. Ye, mupake moga makkasiwiang watakkaleta tu, maka loppo warekke di singa Anda hidup sekian tahun. Aga tagoreng watakkaleta. Tapake moga sujud sesuai perintahna Puang Allah Ta'ala. Iya. Umurutta dipertanyakan, wa an umrihi, umurutta. Aga tagorengi. 70 taung warekke wettu tuwo ri lebo'na tanae. Aga mupogau ri 70 taung. Yakkutanang maneng tu matu, Bapak sekalian. Jadi umurta, watakkaleta, wa an ilmihi, paddissengetta, de toga lele mpagguru sala tauwe. Pangkata to tu makukuewe, nasamuji tu de massempajang, yang penting makanja sipa guru sala iya. Udah memang ni makoro, ayo tapalabai. Bahkan saya sampaikan bapak-bapak yang hadir sini, teman-teman bikin hadirin. Kalau seandainya engka tau sipulu-puluki, terus engka koro mette pau ero makkeda namoji tu de tu massempajang, yang penting makanja me sipae. Nah, sementara Anda paham terus tidak membantah dan tidak menolaknya dan tidak menyampaikannya, Anda pun terlibat. Membiarkan maksiat secara tidak langsung. Itu. Pokoknya makkedai, amoji tu de tu massempajang, yang penting sipae pakanjaki, kawa tokki ditu ricannunu, kado-kado. Makkeda ro sesa e nasawa, "Tongeng ngapu haru." Weddinni mette, magi de tau mette, tabe sappo, taddampengka maraja melo dampaki. Saya itu, Pak, kalau ada yang saya sampaikan orang, saya anggap bisa ini buat saya, saya minta maaf sappo. De kapan aku tu? Tapi ko esa kede, mattaungenna massikola de pa nengka wengkalinga gurutta makkeda, nigi-nigi tau pakanjaki sipa'na paja massempajang. Degaga. Bennengngi akanjakenna sipa'na tauwe napaja massempajang, nabitta pertama paja massempajang. Engka mopa gaccoi sipa'na nabitta, degaga. Bahkan sampai Nabi itu disanjung oleh Allah dalam Al-Quran karena akhlaknya, bukan karena persoalan ibadahnya. Coba buka Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi na Muhammad, coppo'na kita makanja sipa'na. Degaga uruntu iya, de wisseng ko uruntu ta makkeda, "Iko na Muhammad, jagona ko to pattahajju." Degaga. Artinya apa? Onro perlunna pakanjaki sengngampe kedo, tetap dilaksanakan kewajibanta. Mega to makkukue babu yang hadir, luar biasa tauhidnya, luar biasa sholat berjamaahnya, tapi etikanya kurang ajarnya luar biasa juga. Tepa naseng guru, kali gurutta, iya ko engka tau mita rajin massempajang na kurang ajar tani apa? Mabbicara kurang ajar tani apa? Iya. Makanya ko mabbarakka sini teman-teman lebih kengki hadir. Iya ko mabbarakka i sujudna tauwe. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Tabe tambahanni. Itu? Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Makanya gurutta tania itu namassu itu mabolongnge koe. Toh? Na gampang mi tu ko ipabolongi koe, musi ulami massempajang, asal sujuki taggogoresi. Ya, aga-aga yaregi tappa pakkuban. Siulami tappa mabolong, inaro maderri ki hera tau kede napa moji tamana masigi, weh, mana kita tappa mabolong ko de? Jangan sampai Anda mau jadikan sebagai kebanggaan bahwa ini adalah simahum fi wujuhihim atharis sujud. Tania itu namassu gurutta. Bennengngi iyaro namassu Puang Allah Ta'ala, de nakkeda simahum fi wujuhihim. Makkedami simahum fi jabahatin. Yasengnge jabahatin jidat. Na makkedami simahum fi wujuhihim. Ada tanda pada mukanya, aga yaseng muka, tappa. Aga tappa, aga yasenna, ada mata, ada hidung. Iya ko mabbarakkai sempajanna te engka tanda-tanda ri pakkitanna maka kanja ile-ile matanna ko to siruntu. Makanja mabberekkada ko to siruntu, itulah simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Tenna itu mabolongnge. Mala ko engka kena mo ditassempajang, tu tuda-tuda ba to mala palu-palu, tette-tette tacce. Ini yang banyak salah paham. Bahkan ada pernah saya lihat di YouTube itu seakan-akan ini yang dimaksud ini yang hitam. Disanggah oleh guru kita Profesor Doktor Nazaruddin Umar. Apa kata beliau? Coba periksa, bukan simahum fi jabahatin. Ini kan jabahatun itu jidat. Di situ simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Ada tanda pada mukanya bekas sujudnya, bukan itu yang dimaksud. Iya, iya itu tu ko barakka sempajanna te, Pak. Subhanallah, kanja paji mabbicara. Lalu to yolo sideppe tu massempajang tabi-tabi. Itu. Ini penting, Bapak yang hadir. Akhlak ini perlu diperbaiki. Anak kita ini coba akhlaknya. Maga tasedding idi tomatoa ko makkeda anatta, "Idi, Ma." "Iye, Ma." Emma ko makkeda, "Iko." Anummu. Engka metto je wita makkurtani anak-anak tu lupu. Iya, maderri aku uruntu tertolong pakai nulle makkuturu kapang emmana. Tidak jauh dari situ mau bilang ini. Iya. Nah, sekarang sini teman-teman lebih ke hadir. Jadi, ini dipertanyakan. Iya. Ilmumu ini kau apakan? Itu empat guru salah tahu. Empat gurumu kita lo madecengnge. Iya. Sedikit-sedikit kau sesatkan orang. Makanjaki. Itu. Bukan hanya ilmuta dipertanyakan, bukan hanya jasadta, bukan hanya umurta, tapi ini yang paling membahayakan pertanyaan yang tidak akhirat. Apa itu? "Wa maluhu fi aina iktasabahu wa fima anfaqahu." Dari mana kau dapatkan hartamu dan kau apakan itu hartamu? Tabe, saya ulangi, yakko watakkale ceddi mi pakkutanana, aga mugoreng? Iyako umuru ceddi tomi pakkutanana, kau apakan itu? Paddissengengnge ceddi tomi pakkutanana, tapi harta dua pertanyaannya. Dari mana ke mana? Ih, makanya hati-hati ki Bapak Ibu yang hadir. Iya. Satu persoalan saja itu jadi dua pertanyaannya. Kau apakan ini? Kau dapat dari mana? Saya teringat itu ada guru kita, Kalibone. Ya, saya lupa namanya guru kita ini, Kalibone. Iyaro gurutta Kalibone, engka to bawangngi loka. Loka matokko e. Loka. Otti. Loka. Nah, lempa itu. Dua tunrung. Lettuki bolana gurutta, tappa engka gurutta messu, makkeda jolo ndi aja jolo mpatame bolae. Ha? Kade magi gurutta, kade jolo tanaiki ndi, niga loka iye. Kade lokaku gurutta, buana darekku, mario-rioka naseng mega buana jadi buakki gurutta iye dua tunrungnge. Kade oh iye, melo sika tanaiki ndi, kade aga ro gurutta, kade iyaro lempata iyewe kenro tala. Makkeda tabe gurutta, awona nange bali dara iwetta. Makkeda gurutta, tabe ndina, palisui jolo pemeng iyo loka-lokkoro, sellaiwi lempana, ajutta tala lempa loma. Coba Bapak sekalian, onro manninina tu yasengnge panrita. Iya. Coba. Kato tau ai de gayaseng. Lawi masigi e sandala na tenala. Lawi galungnge, we galung na tenala. Lawi galungnge tellu iti na tena ittei. Lawi dare e metta keluku. Lawi bottingnge male gore-gore. Itu gampang gore-gore koe. Aja lalo tamacapa. Bahati-hati ki pasigala, iyaro pura tala gore-gore loki purangi sapu. Kali tak dampeng ka sapu itu biasa malu gore-gore. Kali siapa nih malah? Tapi ini kali si penne. Halalakengi sapu. Aku makkeda halal, alhamdulillah. Itu aja lalo te sekali tabe. Yang nggak biasa si penne, lisu nanre anakta, nanre lakkaitta. Padahalnya ini tubuhnya tumbuh dari hal yang haram. Aja tamasela matu yakko anakta panga-panga toi. Aja tahera ko anakta minna ko pesantrengnge. Nacongkil mana lamarina tauwe. Sampai ada ibu-ibu mau kasih pindah anaknya ke pesantren waktu saya masih di Al-Akwa. "Ustaz, mau kasih pindah anakku." "Ibu dari mana?" "Saya dari sana," katanya, "mau kasih pindah ke sini pesantren ta." "Kenapa kasih pindah, Ibu?" "Pokoknya setiap hari hilang sandalnya, Ustaz. Setiap hari hilang sarungna." Saya bilang, "Begitu juga di sini." Makkeda ri ibu, "Engka to panga pale okko ka iye." Makkeda magi ro nengka masas engka pesantren engka to pangana. Ipagguru kan asa teminau kai. Kenapa ibu bilang begitu? Tidak ada ustaz di sini mau ajar anak-anak mencuri. Kenapa boleh banyak pancuri, Ustaz? Saya bilang anak pancuri meto masuk di sini. Kalau begitu kakak, iya. Mawatang nasaba anak panga patamanga ki koe. Iko carana. Wassele panga mpekka i watakkalena. Tenullei, Pak. Makkeda Anre Gurutta Imam Ghazali, siapa yang sering masukkan barang haram pada perutnya, maka tidak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram. Bahkan tabe, Yakko engka tau matoa tuli anu harang napatamangi wettana anakna, justru menjadi ancaman buat orang tuanya. Sudah ada banyak kasus, Pak. Begitu saya selesai ceramah, terus ada kasus melo nalellu bangkung ambo'na. Bayangkan, Bapak Ibu yang hadir, nalellu bangkung ambo'na. Iyaro ja, iyaro magasana ro ambo'mu iyaro tanian tau niga iyaro. Tapi magi nalellu bangkung karena sering memasukkan barang haram pada perutnya. Coba, nita baliki tu matu anakta. Jadi ko engka biasa mala gore-gore ko pajai lalo mala gore-gore. Dewa cakki illa wije. Minta gitu. Kenapa tidak minta? Makanya istriku, beneku tuh. Makkunrai mato beneku. Sudah kau kasih tahu. Jangan lalo ambil gore-gore. Pokoknya gore-gore, kue apa, ya ko engka nareaki tauwe, podangi makkeda tabe, idi naloloangi. Aja ni dijujungi. Ih, ko pale ini melo marekki nabawa tu ya ko itu namarigamu tene tianre massuduki. Tala-tala ni matu tajuju, narekki to, tapi najujungi. Makkita mana bali kere-kere. Benena stase coba kere. Padahal lain umur, alena malekki. Itu, saya minta maaf sini teman-teman lebih ke hadir. Saya bukan menggurui ki, tapi hati-hati ki. Sekarang ini orang kadang tidak memperhatikan lagi hal seperti itu. Nah, nggak biasa. Iya, dan ini semua nanti dipersaksikan di akhirat. Ini tadi anu tatala aja. Saya punya pesannya orang tua saya ini sampai sekarang selalu ingat. Dua pesannya orang tua saya. Pertama, jangan tinggalkan sholat sesibuk apapun. Yang kedua, aja muali barangmu ko tania anutta. Lalu tali ko tania anutta. Saya minta maaf sekalian. Kalaupun ada yang biasa seperti ini, itu bagi lo dampaki koro yang bersangkutan. Itu. Nah, demi itu napada toba'na yoko dosata lo ri Puangnge sibawa padatta rupa tau. Itu napada. Yoko dosa ri Puang Allah Taala, ko mutoki Puang Allah Taala melo dampeng. Tapi ko dosata padatta rupa tau. Ada ibu-ibu bilang begini, "Iya nak ustaz e, maccenni ni massikola. Mega ladde ni sikola, pura koe pole tokkoe beka, weh. Magi na mega sikola sedde wisseng saga pakko kasi anakku iye." Jadi kutanya ibunya, "Kayaro anakta iye, aga mi najama bapakna?" Aga najama bapakna? Naseng, "Iya motu ustaz." Ka aga iyaro? Sai. Akko muji tu naseng, Pak. Aga iyaro? Makkedasi, "Tissemmu ka apa-apa, ka de wissengngi." Ka de tu sikampung. Kada, "Maji naseng de tissengngi, Pak, ka de wissengngi." Makkedasi, "Iya muji tu, Pak, megi ni jamai tau iyaro, ka aga iyaro?" De tu melo pau. Itu makkedami, "Tissemmu ka apa, ka? Pakkoni pale taroni wissenni." Mangala na, akkataroni pale wissenni, he. Terus, tapi toba ni naseng, Pak. Kede toba ni, kakai. Pekko carana toba? Naseng iya na mangaji masigi e, nasalaini jama-jamanna, Pak. Loni masigi e, na bate loni masigi. Kedaka jolo, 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 jolo. Iya tu ko persoalan waramparang, taniaki okko Puangnge toba millau. Warenni contoh. Ka contoh, ko yalai sandala'na tauwe, tobaki palisu sandala'na tauwe. Ko de pale tulle palisu, tapodangngi makkeda taddampengeng, ka iya tu biasa male sandala'ta, apa reaksinya kalau dia bilang, "Amang, waddampengiki," amang itu. Tappa masiga to nasikke natikkang ero bacaku ro ibu, tappa makkedai, "Mawatanni, Pak Ustaz, aga watangi?" Naseng, "De narisseng makkeda mega ladde ni sandala'na lah." Contoh mi warengngi, tapi bukan makna intinya sandala, tania. Upahangi toni bacana, makkedai, "Inaro jolo watanna, Pak, Pak, tania naseng sidi sandala'na lah." Toh? Sudah pahami mungkin bahasa saya mau bilang aja. Ih, makanya hidup ini hati-hati, Pak. Iya. Semua akan dimintai nanti pertanggungjawabannya di hadapan Allah. Iya. Malah engka seddi raja. "Niga melo sibanga matu, ko mate ka, ko kiburu e." Niga menre limanna. Makkeda, "Pakoye, nigi-nigi sibanga, wareng maneng ero waramparakku ro." Weh, tappa kami lihat sebai, tappa sugi ki ji nasengi. Menre limanna kale, "Iya, Puang." "Niga setta?" "Selawase-wase." Pole kega ki, kayak pole Massepe. Kapalang rumah siti ko Massepe kan. Kalau wase-wase sekku iya pong. Oke, catat i senna. Catat. Walhasil mate rajae. Isappa La Wase-wase. Kegini ero La Wase-wase ro melo sibangi rajae biasa ko kiburu'e. Engkani pole. Kale iya puang. Cocok ni. Ke mate ni puangnge. Asedi-sedi atau ke iye. Bawani. Walhasil pura lemma iya raja, ilemma mate alena tapi sipolo mi. Walhasil engkai malaika'e tanaiwi. Itanai tu alena. Niga setta, ke La Wase-wase po. Kalau cocok ni. Magi ni yaseki La Wase-wase, makkeda iyaro iya jama-jamakku, iya naele tuttuni wase-waseku. Lo sappa aju nappa ubalu. Oh, cocok ni. Meloki je tanai wase-waseta. Iyaro wase-waseta, kenroki mala dui telliangi wase-wase. Turi iyaro bangi tanai, tanengi nappa tanesi makkeda, niga nakkengi aju pura muotta. Itu wase-wasemu. Na depa nacapu pakkutana wase-wasena bawang tane, depa nacapu pakkutana narapi wettunna. Jakkani menre. Wah, mario manenni sijinna sawe muji kacedde minana to rengi pabboso gilo poji nasa sappo taroi. La Wase-wase alena mala maneng orang perana rumi. Makkedai jokkani tu takkajenna ningka tu, maga tu sappa, aja mu mewa kana makkue. Tidak bette. Mario mana beli kere sappo, nasai digaga, digaga, digaga. Kere, pikku yaseng. Nedi mala maneng matu ranunna ranu raja ero. Makkeda taddampeng ka digawa lah. Hi, pikku yaseng nasa iye lagi wase-waseku cidde tania apa tu pakkutanana. Kalau maneng itu mi muturripai ka iko menyama macawa-macawa ni masissa. Masegi nasengi pakkutanai tania apa tu wase-waseku ba pole kega, pole kega. Iyaro bawa, depa nacapu, nacapu tu. Kali makkukue nasa digawa lah. Artinya makna cerita ini sebenarnya tidak masuk akal. Tapi intinya adalah apa? Semua yang kita miliki akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Saya punya ini, pakai ini, semua pertanggungjawabkan. Mobil saya kan saya pertanggungjawabkan. Tetap mandi galap, Pak, Pak. Iya. Iya. Makanya gitu, apa bagaimana bisa? Jangankan Allah, manusia saja mampu menayangkan ceramah Ustaz Zainuddin MZ itu berapa tahun yang lalu, Pak. Beliau sudah meninggal dunia. Ini kan YouTuber ini. Ya, 10 tahun yang akan datang bisa disaksikan. Oh, Ustaz Sipurang kakkue. Tette siko ena ceramah, mabbaju akko iye. Ini made in Indonesia, made in manusia. Tau makkebbo iye. Ko Puang Allah Ta'ala syutinganna, oh, tidak ada yang lepas, Bapak bilang. Iya. Makanya hati-hati dalam hidup ini. Makanya tu mati aga naseng, iya macapa, iya cilaka, iya matika, iya selamat. Hati-hati. Ya. Oleh karena itu, sini teman-teman bikin tadi. Sekarang kita ini berusaha apa? Berusaha mempersiapkan diri. Paressa manengngi jolo jama-jamatta. Immagi jama-jama sapar dalletta. Bagaimana menurut agamana Puang Allah Ta'ala? Napurio moga yarega de. Iya ko makkeda memang agamata tidak boleh, hindari. Tinggalkan kalau Anda mau selamat, walaupun sekian banyak hasilnya. Iya. Mau sekian, sekian, sekian penghasilannya, tapi kalau itu dilarang oleh Allah, kalau Anda ingin selamat, tinggalkan. Namo cedde mi ko mabbarakka mui. Insya Allah itu membawa selamat. Iya. Iya. Seterusnya, kembali kepada persoalan, sekarang kita ingin berusaha apa? Bagaimana supaya kita mendapatkan husnul khatimah? Iya. Bagaimana cara mendapatkan husnul khatimah tadi ini? Termasuk doa-doa yang saya sampaikan tadi, "Allahumma inni as'aluka," atau kade tapalai, di mana kita selalu sholat? Di masjid mana? Umpamanya di masjid ini, sampaikan Pak Imam. Pak Imam, deni apa lah ini padongan aja iye we, mila tulunga ini di naturi bacai. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. Napatuju ini timunri. Toh? Ku makkani Pak Imam, Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. Makin munri. Amin. Napatuju ini tu. Itulah sebabnya kanja'na ko tolo mabbere jama. Yang kedua kanja'na iya ko maddoa bere jama imangnge. Napatujui gandenne munri. Itu. Pada-pada ko kunnu i tauwe kan? Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana. Maka tu ni munri, amin. Oranewe makkunrai dalam hati. Tuh. Nah, tania apa tu itu paddoangenna Pu Imam tu pas sekalian. Makanya jangan ki malas ikuti doanya Pak Imam. Magi Ustaz, bisa saja ada doanya Pak Imam nabaca, de tapala ini. Itu. Makanya tabe, engka ma Pu Imam, kuti tabe Pak Imam. Ina tu ko to melo doa Pu Imam, pake ki mai. Supaya nengkalinga te ko, kalau, oh, i, kedua kematian i. Oh, ina naseng Ustaz, ya, amin. Iya ko Allahumma, mana, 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 mana. Allahumma, gaji tu Allahumma. Lettu itu semangatna to makkamingi munri ko makkani, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina." Amin. Apa kata Nabi? "Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri." Nah, itu to mello doangnge sibawa to makkamingnge pada lolongengngi appala pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkongsiwi di appalangnge nasaba. Iya. Nah, jadi ini penting. Aja tamengngi melo doang. Kalau ada yang di sini selalu berdoa, minta Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah, atau Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah, insya Allah saudara tidak wafat kecuali dalam keadaan kebaikan. Iya. Wedding mato melo doang makkeda, "Ya Allah, wafatkanlah saya di hari Jumat." Boleh. Tuh. Apa makanjaki berarti to melo doang? Eh, Puang, tennapodo kasi Puang tapamate ka esso Juma. Engkalingamu ka? Engka ma tambana cedde, tengkalingi. Itu siko makkedaki, "Eh, Puang, tennapodo mate ka essona Jumae," berarti Jumae matu iye. Makanya makkedaka hati-hati ko melo mopi to. Walaupun itu sudah diatur oleh Allah. Maksud saya, ko makkedaki, "Eh, Puang, tennapodo kasi wafatkan saya di hari Jumat," insya Allah. Kalau bukan ini, Jumat berikutnya, Jumat selanjutnya. Waktu saya ke Tanah Suci mendampingi jamaah haji tahun 2015, ada guru saya pesannya sama saya luar biasa. Beda dengan yang lain. Ya, biasa tuh engka to mappesan, "Eh, Puang, Ustaz, engka ma, Ustaz matu, mo daster mi. Apa mallari ada tu je wita ko kamputta, Pak, ye. Makko mato kapang kodi, ko tollo umrah, ko tollo Mekah, mattajeng maneng bali bola, na de nengka janci. Makko mato ko. Mattajeng maneng aji bali bola, de nengka janci ki. Sebarakka namo, je mo cilla mi. Ini ke sekalian. Tapi ini guru saya, dia bilang apa? Ko lettuki matu di Mekah, lo doangka. Aja mo galingi, kagaro Ustaz, kade melo tulung kalo doangka, Puang, tennapodo mate ka essona Juma. Mudah-mudahan Allah wafatkan saya di hari Jumat. Iya moro bana setilu doangka ko Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan saya diwafatkan di hari Jumat. Kenapa orang minta mati wafat di Jumat? Ya, apa kata Nabi? "Ma min muslim," tiadalah seorang muslim, "yamutu yaumal jum'ah," meninggal pada hari Jumat, "au lailatal jum'ah," atau malamnya, "illa waqahullah fitnatal qabri," melainkan Allah bebaskan fitnah kubur. Ini kan dipakkutana. Itu. Makanya iro de namarigaga jillau, "Ya Allah, wafatkan saya di hari Jumat," tak apa-apa. Itu, iya ko mampu tabaca, insya Allah. Iya, sebab ini disebut makkeda suaga tamate. Ilang ri Puang Allah Ta'ala. Makanya saya memahami bahwa takdir itu bisa berubah. Atas permintaan hamba kepada Allah, Allah yang mengubah takdirnya karena kehendak Allah sendiri. Iya, ko engka tau makkeda tidak bisa berubah takdir. Apa maknanya doa hambanya? Aga tujuan disuruh ki melo doang? Coba kare. Makanya engka tau tu tau dia bos. Kalau kare aga ji pi yala melo doang na purna patentu Puangnge. Nisseng Puangnge makkeda aku, weh. Kako makko itu pole aja na pale mutimpu ko manre ki. Ite-ite bani nanre kan nisseng mo itu manre. Itulah ada usaha kita. Terus, kenapa disuruh ki berdoa? "Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar." Kita minta pada Allah supaya diberkahi ini yang kita makan. Iya ko mabbarakka anrewe tama ko wettangnge, Bu, tabe ya. Bapak Ibu, iya ko mabbarakka itu nanrewe tama ko, nasaba berdoa barik lana, maka insya Allah sininna weddingnge mancaji lasa nallai manengngi Puang Allah Ta'ala. Toh? Yang kedua paling hebat, iya ko mabbarakka iyaro nanrewe tama di wettangnge nasaba doa tadi ini, maka ringa watakkalewe pake makkasiwiang. Siapa yang menggerakkan dengan mudah? Barang-barang yang masuk karena berkah. Ya. Sisala tu bensingnge sibawa Pertamax. Solar sibawa Dexlite. Maringa lari. Bettuanna gambaranna ero, iya ko masoli-soli matanre barakka'na, insya Allah tama. Tapi tabe, namotu tapake Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Palakko je, tapi iti innau. Terima. Tidak barakka, bisa makkeda iti innau ye. Itu. Ini penting, Bapak yang hadir. Makanya, siapa yang meninggal hari Jumat atau malamnya? Yasengnge malam Jumat, Kamis, terus sudah maghrib. Tak? Wenni aga, wenni? Wenni Aha. Ya. Yasengnge wenni Aha, pura mangaribi. Makanya Ibu tabe, perlu ki ditahu ini. Bedakan kalender Hijriah dengan kalender Masehi. Iya ko kalender Masehi itu ko bolata Januari, Februari, Maret, April itu, itu berubah waktunya di jam 12 tengah malam. Ini tu yang pengen tette 12 mappabbettu ni tauwe. Bettuanna aga, mattahun baru ki. Jadi kalau kalender Masehi, perubahannya itu di jam 12 tengah malam. Jadi pada ko Pare-Pare ceritana anak muda e. Tujukka, tujukka, ustaz, ko rapi tette 12 mappabbettu ni tauwe. Aka de turu to puru macenni, nasa aga to puru sibaki cibetta. Peko boleh tanggal salengnge, tanggal Hijriah. Itu? Sekarang ini bulan apa? Masuk sudah Sulqaidah. Sebelum Sulqaidah apa? Syawal. Sudah Syawal apa? Sudah Sulqaidah? Astagfirullahaladzim. Dua mina apa lah? Syawal bawa sibawa Sulqaidah. Ko pura Sulqaidah, Sulhijjah. Iya, matu itu Sulhaji. Ko pura Sulhaji aga sih? Muhar? Ini rumega mapala wita ro susura Muharram. Asero. Ini kalender Hijriah itu berganti waktu di maghrib. Makanya yako mangaribi pura, esso Kamisi pura mangaribi, tama itu wenni Juma. Kalau ada yang seandainya orang Islam beriman meninggal pada maghrib, ya, hari Kamis malam Jumat sudah maghrib, maka itu termasuk sudah, ya, akan dibebaskan dari fitnah kubur. Nah, tapi tabe, de totu na iya manenna selleng mate, mate esso Jumae bebas. Idi tamate jolo, ko le mappabbitte esso Juma na mate ko pabbitteang yang ada kan. Mappalaga jangkerre majjuma tauwe. Na to jangkerre na mate. Mati konyol. Nah, sama ibu-ibu yang melahirkan. Melahirkan, meninggal. Dah, berarti mellureng kapang sana dah. Manai, na mate. Nah, itu kan mati syahid. Kalau dia Islam, terus beriman, yang ketiga, periksa hamilnya. Tampu lempu moga. Namo selleng, ako tampu jekko. Tepamma tampu jekko. Nikahnya tidak sah. De nessa nikkana mattampu. Sekalina mimmana mate. Ah, mati konyol. Makanya hati-hati ki. Tapi insya Allah orang yang selalu berdoa minta ini akan diberikan petunjuk oleh Allah. Ini perlu. Ya. Yang kedua, siapa yang ingin mendapatkan husnul khatimah, usahakan ada amalan yang kita lakukan, Ya, engka amalan ipagau, yulle pannennungengngi. Di? Ada amalan kita bisa dawamkan. Ipannennungengngi ro amalae. Umpamanya sholat duha. Amo tadduang rakami, yang penting yulle pannennungengngi, tadduang rakami, tapi itu yulle pannennungeng. Insya Allah. Iya tu wedding nassabariwi kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mo tadduang rakami duhata atau ka tahajudta. Amo tadduang rakami, yang penting wenni-wenni, jarang nellei. Atau ka de putuli mattahajud, sempajang witrina, tattellung rakang. De namelo mella iro, ko de na pura mawitri, de namelo matinro, ko de na pura mawitri. Itu insya Allah bisa. Iya, atau karena juga dengan cara berzikir. De namelo mella sikrina, astagfirullah 100, Allahumma shalli ala Muhammad 100, la ilaha illallah 100. De namelo mella ita sesuai. Insya Allah itu bisa mengantar jadi husnul khatimah. Iya, apalagi Bapak sekalian, ada orang sedekah subuh. Sedekah, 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 sedekah. Pokoknya majana sedih ko nasidekah. Tena kali naparikang tu majana sedih ko nasidekah. Ah, tapareke madeceng itu. Itu bisa mengantar insya Allah menjadi husnul khatimah. Insya Allah. Iya. Ah, jadi tabe, kalau seandainya Allah ingin mewafatkan di mana saja, ya Allah, yang penting saya husnul khatimah. Itulah yang kita inginkan. Seterusnya, alena almarhumah. Beliau ini berada di alam barzah. Saya setiap kali bertakziah selalu sampaikan ini, karena ini sangat penting, Pak. Ya, di akhir takziah saya selalu sampaikan bahwa iya tu tomateta depa gaga lettu. Depa gaga tama suruga. Depa gaga tama ranaka, depa gaga. Engka ma podangngi appona makkeda engkani nene okko suruga. Makkeda appona, tidak begitu nabilang guruku. Semua masih berada di alam barzah. Ah, itulah sebabnya barzah itu adalah perbatasan. Engkalingai, barzah itu kalau saya bisa bahasakan itu seperti perbatasan. Iya, ko ke perbatasan, ko mapparessa tau ko perbatasangnge, iya na tasalama, okko amani lettu tu. Asal aman ko perbatasangnge. Itu pada waktu corona. Mapparessa te ko perbatasangnge Soppeng. Saya ada undangan ceramah di Cabbeng, Kabupaten Soppeng. Siaga kabupaten upole, Pak, paling ketat Kabupaten Soppeng. Itango toe. Ceritana Pak Supir, Pak, matinro ka. Tango te, Ustaz. Perbatasangnge. Majello kana sebelum monri. Pacceleng ero polisi ya. Oh, ya. Betul matinroi. Tapi kemudian. Jadi, labo. Narapi si melo tama kota Soppeng, gabung TNI Polri. Apa lo bilang Pak Supir? Sudah tadi diperiksa di perbatasan. Oh iya, aman. Apa purina periksa perbatasan itu? Ko aman ni ko perbatasan, insya Allah aman ni. Pada-pada kalau alam barzah iye. Ah, makanya yang hadir sangat juga menentukan keselamatan orang yang meninggal, bantuan orang-orang yang masih hidup yang ditinggalkan oleh almarhum. Siapa di situ paling menentukan? Pertama anaknya. Itu pura makko itu ko meloki mallupaiwi amma'ta. La ilaha illallah. Ettata naparakaiwi, alena tampuki, alena millau doangekki, alena passikolaki, segala-galanya. Masaki melo tallupai iye. Hati-hati, Bapak sekalian. Makanya agama itu mengecam orang-orang yang durhaka pada orang tuanya. Hati-hati. Iya. Sekarang ini, Pak, kasus-kasus itu, dena namaredding isappa to madoraka ko tomatoanna makkukue. Dena maredding yukka bawang HP ta dioki anak-anak yang durhaka. Kamani tu mele. Iya nagere'i ambo'na, iya natarungkui indo'na, napasse indo'na mattanda tangang. Ai, kamanani? Hati-hati kita. Saya boleh cerita, saya di mana-mana juga cerita ini. Ini kejadian karena saya yang lihat langsung, cerita langsung sama anaknya. Makkeda iyaro ustaz iya emmakku, wettunna mate bapakku, engka silessurekku millau mana. Warisan. Makkeda iya naseng silessurekku, iya makkukkue indo'e, parellu ka dui. Melo ka male manaku. Balu banni bolae. Makkeda mana kenro namonro. Makkeda engka mo tu bolana silessurekku e. Pokokna makkukkuewe de ulisu ko de wala mana. Balu bolae. Napassa indo'na. Sampai-sampai iyaro maccarita ko iya, makkeda napassa indo'ku Ustaz mattanda tangang. Alena lima ataunna makkatenniwi tangang kananna ammakku. Napattanda tangang. Napassa melo balu ero bolae. Itu apa yang terjadi, Ustaz? Purana napattanda tangang, kurang lebih 1 minggu kemudian, tidak bisa bergerak tangan kanannya. Silessurenna cerita kae. Tania cerita lele, tania. Makkeda silessurenna, okko iya, de nakaelo lima, Ustaz. Gangkanna boro, gangkanna mabbettu, gangkanna mate. Meninggal. Mana ketapa boro bawangi lima? Itu. Jadi ku tabe si minta maaf dengan sangat, dua tu dosa mana percepat Puang Allah Ta'ala azab. Ingat kini, dua dosa napasigaki Puang Allah Ta'ala tu pacalan. Aga ero? Pertama dosa zina. Yang kedua dosa apa? Yang kedua adalah dosa durhaka pada orang tua. Hati-hati ki. Iya. Pada ruita tabe, ah. Komeki mappabuttu. Katoji maderri undangan menre. Depa ji napura nikka tau wingkani sikado-kado anakna ko. Depa napura nikka. Biasa moto dita, Bu? Di undangan to? Aga senna? Prawedding. Kau pasti dia senna? Dawedding, ha? Ah, to? Aga tu dawedding to? Bicara rugi, itu dawedding, bettuanna de dawedding. Haram bahasa Arabna. Pekko ji carana kui biasa saya diundangkan nasihat pernikahan. Baru ka mau masuk, Ustaz, sementara nikah, ada mi fotonya, pada lebbana terpelese, berpelukan, apa. Tabe, saya minta maaf. Ini gerakan siapa mereka ini? Tanya gerakan selleng, Bapak. Itu namanya memamerkan gambar seperti ini dilarang sebenarnya. Balumpi nikah, Bapak. Dena pada kupur nikah wi mundur. Ai, de wissengi bicara ugina. Ayo kawin soro ji makkeda kawin mundur. Tapaham maneng mo kapang dah? Ya, apa nako kawin mundur ri? 1 Januari akad nikahnya. Hari besok menikah. De na marigaga mo melo soppui benena. De na marigaga. Apa salahnya? Kenapa tidak foto prawedding dengan orang tuata? Itu mamatta i cimbui. Atau bapakta ka sama-sama ki. Wih. Saya minta maaf, Pak, ya. Ya. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Sampai-sampai ada yang biasa telepon saya, "Ustaz, deji nasu sekedar aga ji pakko aka kesika magai." Nasa iya mau jama, iya masolang, iya wakka, iya reppa. Demi matuju jama-jamanna. Terus saya kasih tahu. Ah, upodangngi. Makkeda kali to kita biasa madoraka ri tomatoae. Engka to makkeda, "Oh, iya, natu kapang usaha." Ayo coba. Coba segera. Ikkuni cara Ustaz, melo ka melo dampa na mate. Ah, makanya saya bilang, jangan semudah itu Anda durhaka pada orang tua. Pekkuni ko mate ni makko tu, lo ko melo dampa pekko carana. Dipakkoni adaku, perbanyak doakan orang tuata, sedekahkan orang tuata, insya Allah. Iya. Engka toro pura mattelepon, makkunrai. Ustaz, deje wissa kedaga je kasi tuli pakko akae. Iya ko engkai lakkekku maddibola tuli de gaga sussa matteru. Kekawa dito nangka to madoraka ri tomatoae. Kada dito sedding Ustaz makanja molo ko tomatoae. Yupunassi makkeda ka iya redi siattokki sipuji-puji lakke tanappa siala. Nasa 3 taung Ustaz. Nakalinga mo? Kalau 3 taung, wedding moka makkutana. Makkeda iya Ustaz, ka tabe. Iyaro wettu tasipuji-puji, deto gaga marigaga lettu ki botting. Wah, dina mette. Kede. Ai, iya natu kapang, Ustaz. Iya makkeda ka, wedding ga wissero? Kai masiri ka pa Ustaz. Ka engka masiri ki, de wissaki. Ka matelepongi. Ade to wissaki je, de ga solusi tu. Tapi kede, de taroni pale posas taddampoi ka. Ah, pauni. Ke saya katanya menggugurkan kandungan di luar nikah. Saya bilang langsung, "Eh, iyanatu. Weh, pekkoni pale carana, Ustaz. Coba mandi tobat ki sama suamita, baru sholat tobat ki sama suamita. Mudah-mudahan Allah mengampuni. Makanya jaga anakta, Pak, Bu. Oi, jaga anakta. Iya. Coki mau ke ralla. Coki na bale baulu de ga. Moji okko lubui na lato. Makanya hati-hati ki tabe. Ya, oleh karena itu saya ingatkan, yang anaknya almarhumah, tolong doakan orang tuata. Jangan hanya setelah sholat, terutama di saat mau tidur sebagai tambahan, jangan tidur sebelum mendoakan orang tua. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Dua, sedekahkan orang tuata. Mau di masjid, mau di pondok pesantren, ya, yang penting insya Allah itu bisa menjadi amal jariah. Ya, ko macenne ko pindah degati semunre masumba telepon muka. Sekarang kami lagi membangun pondok tahfiz sebagai tambahan, sebab penuh ni pesantren mau ke asrama putra. Nah, kami lagi membangun persiapan untuk tahun ajaran baru bulan 8 yang akan datang. Itu nomor tiga podakki to. Itu sitisseng itu ko dia podakki. Aja kamang kana taga melo makkapala, ko melo mabela-bela, bawani lo massepe. Tapi di sana khusus tahfizul Quran, khusus penghafal Quran. Ya, tamatan SD, tamatan SMP sederajat boleh di sana. Santri kami di sana sudah 170 lebih. Paling banyak santri kami dari Kabupaten Pinrang. Kenapa banyak dari Pinrang? Karena saya hampir setiap minggu masuk di Pinrang. Iya, acara mau pulang nih tahu, pada-pada iya wenni mau pulang nih. Hah? Siapa tahu ada anak atau sekolah, mau ki jauh-jauh. Tapi ko meloki macawe-cawe, mega moto tu ko Pinrang. Itu, imi ro bawa ko macawe, manderi antara lao, dia betul lettu bale, yolo pilisu. Aku itu kelemahan ko macawe. Bayangkan di sana, Bu, ada santri dari Kendari. Pada memang nana kalau ko mali dia itu kamu lah. Aja lalu mulisu. Ma, deni mana satu kali satu tahun baru bisa pulang. Anti hari Lebaran, apa namanya, Ramadan. Iya ko sebelumnya rumah telepon-telepon mi kasi, "Ma, rindu ka." Iya, ada muka je nae. Telepon kalau rindu ke telepon ki, "Uwa pale." Ah, tunggu mi, tak apa-apa aja nih. Koro ada dari Kendari, dari Palu, Makassar, Polman, Pinrang, Pare, Sidrap. Alhamdulillah. Tapi khusus penghafal Quran, ada pelajaran tambahan, anak-anak kita belajar kitab gundul. Anak-anak belajar insya Allah bahasa Arab. Anak-anak diajar sebagai menjadi muballigh yang profesional, termasuk saya pembinanya di situ. Saya selaku pimpinan yayasan juga membina dakwahnya anak-anak, insya Allah. Nah, jadi engka makkutana pakkamajana siaga, ya, 3 juta lebih pendaftaranna, alena mato male iyaro, apa, katoni lemarinna, katoni kasoro, matteru battama kamarae. Itu, matteru battama, 3.250.000 kalau saya tidak salah itu, katoni lemarinna. Tapi iya ko siminggu mi napaja, de ditala lemarin lisu. Dike saru tu ko malam-malam. Tinggal lemarinya. Ah, berapa per bulan, Ustaz? Per bulan itu 600.000. Setiap kamar lima santri, ukuran 4 kali 6. 4 kali 6, tallima mi santri. Setiap kamar ada WC, setiap kamar ada AC, setiap kamar ada tempat cuci. Insya Allah. Ada lapangan futsal, lapangan tenis meja, siap. Pinggir jalan pro shopping. Bilal sebelah kanan. Ya talo massepe tetap puna. Eki pesantrenna Ustaz e. Ko de panissa kada itu mabiccu e. Ko tallu pesekku to. Ah, tappa naru tau itu, de to tu namarigaga ipo yoro kakurangai supaya masiga nissa tau e. Ada katu biccu-biccu. Ko de panissa katu bolong-bolonge. Nah, insya Allah. Ah, jadi di pesantren itu pasti alhamdulillah. Ya. Ah, jadi seandainya ada ingin bersedekah, tania anak tetap pertama, namun sumbangan, itu bisa menjadi amal jariah. Mau di masjid, mau di pesantren, terserah, Bapak sekalian. Tapi insya Allah di penghafal Quran kita ini, ya, iyaro de nengka napettu masigi, iya ban napettu nonro anak masigi, iya ko melo ni matinro wenni sampai jam 4 bangun bertahajud, setelah itu lanjut lagi menghafal anak-anak kita. Nah, jadi anak-anak kita selalu mendoakan di sana. 170 lebih mendoakan kita, insya Allah. Keselamatan ta, ya, disingetta, dalle ta. Insya Allah, saya pun pribadi tidak tidur sebelum mendoakan semua yang telah bersedekah di pesantren kami. Ah, makanya tabe, ya ko iro tomatoatta elodongengi, assidekkangi, ya, niatkan untuk pahala untuk dia, Walaupun dia sudah almarhum, yang ketiga bacakan Quran minimal suratul Fatihah. Bacakan itu. Saya, tabe, semua yang hadir, Bapak yang hadir, sekarang kan ada pemahaman juga tidak mengaku bahwa itu tidak sampai. Menurut yang mereka pelajari. Tapi kita yakin juga karena kita juga pelajari. Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim dalam kitab Ar-Ruh sepakat itu sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Guru-guru kita di sini kalau di Pinrang, Kali Sidenreng, banyak kali gurutta Kali Ambo Dalle, satu ajaran semua, gurutta Kali Pak Baja, gurutta Kiai Haji Ismail Soppeng, Asadia Sengkang, gurutta Asade. Itu semua satu ajaran, insya Allah mengakui bahwa itu sampai. Itu, tapi ko engka makkeda lettu, aja tabaca. Aku kesimpulannya, apa iya siaga ni kiring Fatihah itu kan lisu, alhamdulillah tu mana mero. Aja koi paji aku tanya, aku tanya lettu moga, lettu moga, lettu. Baik itu meto ke tu disapa rumah pangewangi. Ih, kunu e capa dia pangewangi. Kunu ki gede saka kunu ka. Karena iya mitu na kunu Nabitta ko melong kabala, ada ku iya Nabitta nissa makkeda melong kabala. Ya pe de wisseng jadi turi kunu ka. Kalau makkeda ka makkeda rupa, makkeda pemahaman ku nampi turi kunu ka tu iya. Iya. Nah, ini penting bos sekalian. Iya ko nappa sisalaini panritae. Ki di mana itu yola ko nasisalaini panritae. Ya, po idi ku siddi mi guru yakkatenni turi mi tu, nakkeda guru tongengngi, nde dicocok, salah maneng itu. Malah ada yang saya mengatakan neraka maneng itu. Kalian bertahu sudah. Saya minta maaf. Coba belajar ki dan belajar, insya Allah. Iya. Jadi tabe bahkan bisa diumrahkan. Di tomateta bisa diumrahkan, ada sampai keluarganya, anaknya pergi haji, umrah, jangan tinggalkan Mekah sebelum berumrah untuk orang tua. Ada yang paling hebat, hajikan seandainya belum haji. Di engka tomatoatta mate atau katuo mopi naiyakia madoloni. Dena nulle to? Iya ko engka tomatoatta menre nomoro'na tau pemeng. Kewani umuru'na? Kede 70 ni, Ustaz. Ai, ako iya, ina dille makkede aja tabawai. Sudah jo tudang. Makkede ni, Mak. Ai, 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 dena ji ullei na ai. Aja na tabawai. Magi, Ustaz? Tasessaimi emma'ta ko laui na ko de'ga dampingi. Nappa ko pasawa e meni teme. Niga mena sibang? Iya mena teddu matinro. Iya dia nasissang. Loni WC macet tama dia semassu e. Ko tana masessa. Depa nalettu iye, baru di pesawat. Sampai di situ banyak orang tua stres karena merasa tidak diperhatikan. Bukan tidak diperhatikan, mega ki sibawa. Saya sudah empat kali mendampingi jamaah ke Tanah Suci, bilang hadir. Biasa tadduami 40 tau. Biasa matanre tellu, ta 40 tau. Iya, kalau iya mana ko tiri di mbak yurus-yurus, magani cemburu tu. Na megangi tomatoa. Coba saya minta maaf ini, Bapak sekalian. Sedangkan engka anakna teddampingi, nako de'na maperru, mappangewami tu kutu lettu kutu. Makkeda memang aja mulau. Aga ni ko makkai. Tu melo balanceng kasiki yurusu. Tu melo masigi engka siki yurusu. Turi makkuami tu yakko amo engka anakna ko de'na maperru, ai jangan harap sekali. Oleh karena itu badal hajikan saja. Ada yang dibayar 15 juta, 20 juta, insya Allah. Ada sertifikat telah dihajikan atas nama ini dan dihajikan oleh ini. Insya Allah sudah sampai. Demikian saya sampaikan, taddampengeng ko tanpa salah. Saya minta maaf, ko engka de' nasicocok pemahamatta, de' nasicocok gurutta. Sekali lagi saya minta maaf. Oleh ko engka matu anatta melo tama pesantren, sekarang sudah dimulai buka pendaftaran. Silakan buka linknya, insya Allah. Ya, ada brosur juga di mobil. Ya, yako engka metto anatta melo tama, de' mereka malu ki brosur. Toh? Saya bukan tidak mau kasih, tapi bisa juga dibuka di HP itu, insya Allah. Al Hasyimiyah. Ya, atau linknya. Oleh ko de'gaga anatta, sumbangan kami. Ya, kami butuh semen sama pembeli pasir untuk cor tempatnya anak-anak menghafal Quran. Ya, onronna makkapala na terbentang sekali makkeluang. Ya, onronna murajaah. Insya Allah. Mungkin saya minta maaf kalau ada tambahan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. إياك نعبد. الحمد لله رب العالمين.